Mayap a yabak pu kekayu ngan, iyabe tala pu keng banal a misa reng makatuking kayadwanan. Kapasalamatan para kari Alanigue and Torno family, Amelita D. Ballecer, Dr. Conrado Ballecer, Qui and Pitang Narciso children, five sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Dr. Conrado Ballecer III and family, Attorney Dan Ballecer and family, Ricardo Torno and family, Hitman Garcia, Maria Razon, Gina Aguirre and family, Edita Avendaño, Lynn Alde, Marian Torres, Regina Rodriguez, Rowana Marie Paras, Amelia Beatriz Steger, Emma Paras, Walter and Annabel Steger, Riva Sarmiento, Zane Eric Sibal, Shiley Ivana Tolentino, H&J Chocolate, Panda and Penguin Snack Bites, Sammy Ambas Jr. Jewelry Shop, Randy Bondoc, Jenaline, Randy, Michael, Ralph, Lady Ann Canlapan, Rufino Nunag and family, Remedios Agliam and family, Elena Garcia and family, Layug and Dantes family, Tanhueco Enriquez family, Catalina Gadi. Para king kapanganakan da ri Ryan Alberta Khan, Catalina Gadi. Para king pansariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Shara Lian Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Alex and Lisa Kakap and family, Marcos and Lisa Lingad and family, Angelita Yong, Lerna Velasquez and family, Christine Marie Mercado, June and Leo Perlas, Bo and Ruby Mercado, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Raymond Antonio Garcia, Maria Preciosa Garcia, Richelle Jess Garcia, Eman Bernardo, Luigi Abellara, Christian Marinao, Steven Klein Santingco, Gloria Baez, Melissa Henson, Marilu Valerio, Uyman Valerio, Judale Valerio, Joel Colin Aiden Coronel, Eden Luparas, Eduardo Grande and family, Chris and Leah Jacoby, Aldrin and Leon Granda, Apo Cuar and family, Marites Tan, Francisco Flores, May Sunido and family, Bernadette Enriquez and family. Para king malagwang kapaldanan da ri Gloria Tayag, Rihanna Infante, Manuel Candia, Macbeth Torno, Edita Mercado, Marian Nelmida, Lita Ganson, Geraldine Adan, Luz Navarro, Pamela Capuno. Pangadi tala naman pu deng kaladua da ri Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel, Rodolfo Garcia, Jacinto Virginia Francisco, Belia Tanglao, Joe Pineda, Mariano Capasillos, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort, Junior and Senior, Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Roelio, Jesus, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agueda, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Gabriel Paras, Avelino Balboa, Amando Garcia Senior, Rosario Garcia, Yolanda Adan, Venancio Adan, Eva Asahar, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Filipinas Mercado, Romeo Mercado, Boy Malyari, Judessa Jane Riolo, Jason Riolo, Gloria Cunanan, Domingo Cunanan Senior, Domingo Cunanan Senior, Ernesto Cunanan, Enrico Cunanan, Leonora Samson, Eusebia Carmelino and Saturnino Alanigue, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenio Dacalos, Trinidad Dacalos, Ruben Manlapas, Remedios Manlapas, Reynaldo Radam, Maria Laigo, Beatriz Capiri, Siriaco Batan, Juanito Batan, Siriaco Valencia, Jose Manuel Valencia, Teresita Barameda, Salvador Canlas, Cristina Canlas, Guillermo Lazatin, Serampion Lazatin, Ana Bolena Lazatin, Rosario Bognot, Carlos Bognot, Cynthia Bognot, Erwin Yabut, Wilfredo Yabut, Concepcion Yabut, Rodel Limpin, Lalaine Buenavista, Dorina Juan Limpin, Carmelita David, Domingo Salunga, Rolando Destacamento, Tranquilino Ong. Para king malagwang kapaldanan da ri Marivic Raymundo, Benigno Muldong, Romy Oniente, at pangadi tala naman pu deng kaladwa da ri Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Paulino Muldong, Demetria Muldong, Carlito Garcia, Damiano Sabarillo Jr., Arsenio Bacal, Petrosinio Garcia, Melanio Garcia, Roland Garcia, at ding sablang kaladwa, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Nolasco Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu i Jesus, ing Ari ning meto sikluban, manatili ya pu kekayu ngan. At keka antimurin. Good morning pu kekayu ngan. Good morning po, Among. Ngening aldo iti, tauli nang Domingo ning liturgical year, pagmasusyan taya pu ing solemnidad nang Kristong Ari. I Kristo ya ing Ari ning meto sikluban, at sana mag-ari ya kekatamu ngan. Palakpakan taya pu ing kekatamung Ari. O ini pu, pupuntalan taya keti, metung yang bangke, God who is powerful became powerless. Inya pin, oyan pepakit na ing lugud na, meging tau ya, at bang kanita ing tau maging kawangis ne. Nung lawen ye pu itamu keti, Apu mamakalulu, pepakit na ing keyang pangaari king keyang pamaglugud. Pepakit na ing keyang pangaari king pamanyuyu. He came to serve, not to be served. Makanyan tamu pu sana susuyu king Apung Ginu at karing kaparan tau. Nung ya ing Ari tamu, kailangan pamintuan taya. Dakal la pu kareng taung e mamintu king kekatamung Ari. Anya sa't iting kapiestan sana mag-create yang awareness na itamu atin tamung Ari, i Jesus. Dapat tayang luguran, dapat tamung pasakup, at dapat tayang pamintuan. Para karing penandit, e tamu pepasakup king kekatamung Ari, e taya pemintuan, sisian tamu pu iti, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, keka ya ing kayarian ning lubus makatagulaling a lugud, ing sablang kapurian keka, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, keka ing kayarian ning katuliran, agyang para karing malating dili, ing sablang kapurian keka, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, keka ing kayarian ning matulid at apagkatiwalan a katutuan, ing sablang kapurian keka, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, inyang pignasan mung ipakit kekami king ika ing Panginuan ding sabla, at Ginu ring anggang tau, tinubud me kekami i Jesus a Anak mu, ing mapakumbaba nang talasuyu ning kekang lugud. A midaun king bie na babo ning krus, alang-alang king mabilug a ketawan. Pagkaluban mu ke sanang sapat a kasalpantayanan, makabalung ibat keya king ing pamanyuyu, ya ing pamag-ari, at ing pamiyampang king bie mi para karing aliwa, maging pamagkamit yang tula at saya, a e na alako kekami ning ninuman. Iti ngan pu aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kaniting pamanakit a ikit ku king kekaban ning bengi, ikit ke ing metung a kalupa ning anak ning tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga, minta ya ketang mabibie kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang upaya, dangalan, at kayarian, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu, ing Ginu ari ya, makagari ya king kamalan, makagari ya king kamalan. Ulitan taya pu. Ing Ginu ari ya, makagari ya king kamalan, makagari ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, mahagani ya king kamalan. Ing Ginu mimalang yang sikanan, migbatbat yang upaya. Ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e maugun. Ing trono mu, O Ginu, matatag ya manibat na kanitang minuna, at ika atin na ka bayu pa migmula ing sabla. Ing Ginu ari ya, makagari ya king kamalan, makagari ya king kamalan. O Ginu, ding kekang kautusan, ala lang kayangganan. Ing kekang tuknangan, sidsad ya king kabanalan kapilan man. Ing Ginu ari ya, makagari ya king kamalan, makagari ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagari ya king kamalan, makagari ya king kamalan. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. I Jesucristo, ya ing tapat a saksi, ing pekamumunang dili karing sinubling mebie, at pekapun da ring ari keti king yatu. Kaluguran na katamu, at king keyang kamatayan, timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katang lahi ra ding ari at saserdote, ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Kang Jesucristo, uli nita, miyabie ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Ya ing daratang babo ring biga. Akit de ring sabla, pati na retang tinandus keya. Kumiak la ring sablang bansa ning yatu, uli na ning depat da keya. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian David a ibpa tamu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ika ing ari da ring Judio? Nganang kinutang Pilato keya. Mekibat i Jesus, Ibat keka iti, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku? Judio ku wari? Nganang kinutang Pilato. Ding sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring saserdote dela ra ka kanaku, nanu waring depatan mu? Pekibat nang Jesus, E ya para keting yatu ing kakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, ding kakung talasuyu, makilaban la ban e ku miyabie karing Judio. Dapot ing kakung kayarian e ya king yatung iti. Ing buri mung sabian, nganang Pilato, metung ka pin ari? Mekibat i Jesus, Ika ing sasabing ari ku. Iti ya ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninuman makapanig king katutuan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing solemnidad nang Kristong Ari. Bayu ya pa mu pu iting kapiestan, 20th century, Ya iting kapiestan, mitalakad ya pu iti, mitatag ya inyang 1925. I Pope Pius XI, ya pu ing mitatag kaniting kapiestan. Bakit pu tinatag ne? Uling kanita, kaybat na ning World War First. Atin na pung mekatangal kekayu ketang gerang a ita? Ala pu siguru ne. Kaybat na nitang gerang a ita, World War First, mete ya pu i Pope Benedict XV, aliwa pu i Pope Benedict XVI. I Pope Benedict XV mete ya, kaybat ing menalili ya pin i Monsignor Ambrose Ratti, at ing kinua nang lagyu ya pin i Pope Pius XI. Ikit na pu ing gera, nung makananung dakalang mangamate, alang sasambut keng gera. At ikit na magulu ing gera ding bansa, milaban-laban la, at ikit na pu itang malilyari kaybat nganang sinabi, "Bakit alang kapayapan mabilug a yatu?" At ing sinabi na pu ning Santo Papa kanita, metung ya mu ing makaibie kapayapan, ya pin i Kristo, ing Ari ning meto sikluban. Makanyan ya pung mitatag, mitalakad iting solemnidad nang Kristong Ari, i Kristo ya mu pu ing makaibie kapayapan. At bakit anggang ngeni ating gera? Ote pu mapupus ing kasakitan, ating danup, ating gera, ating labanan, at ding tau dakal la pu ring e mikakaintindi. Deng aliwa mipapanyira, metung yang buri nang sabian, e pa mag-ari i Kristo king bie da ring tau. Pero ulit-ulitan taya pu iti, ne? Banwa-banwa pagselebran taya. At sana maging aware tamu na metung ya mu pu ing makaibie kapayapan king yatu at king bie tamu, i Jesus, ing Ari. Manibat pa pu kanita, keng first reading, nanung milyari, nanung sinabi nang propeta Daniel, datang ya ing Mesia, datang ya ing Ari, ngana mipagkaluban yang upaya, dangalan at kayarian, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya mapupus, e ya miwakasan. Ari ya ing datang. At anya pung mibait ya i Jesus, nanu pung milyari, at tatandanan yu nyang ding atlung ari, inampanganan deng regalu i Jesus, nanung inampang da kanita, mag-review tamu pu bang kanita, maniwala kayu king i Kristo ari ya. Atlung regalu, gold, frankincense, and myrrh. Gintu, insensu ampong mira. Ing gintu, ya pu ing yayain da kareng ari. Anya pin i Kristo ari ya. At king second reading, nanu pung binggitan na ning Kapahayagan, i Kristo ngana kaluguran na katamu, at king keyang kamatayan, mete ya, pepakit na ing keyang lugud, inyang dinau na ing keyang sarili. So, kaluguran na katamu at king keyang kamatayan, timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katamung lahi da ring ari at saserdote, ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Pantunan ke pu nandin ing crucifix, mewala yata. Antayu. Ay, ta melati ya. Atiu keng altar. Pota pung misan, pagawa tang maragul a crucifix. Uling e ye akakit ing crucifix. Ita ating krus. Pero a cross without Christ is nothing. Kailangan, oneng ita mu, siyempre, mete i Kristo, beba re, uling mete ya. Kailangan atyu ka pa mu karin, kalub mu kening shrine, akakit ta ne pu ing krus. Bakit? The cross, the crucifix, is the most beautiful picture of God's love. Ing crucifix, nung nukarin ya mipaku i Kristo, ya pu ing pekamalagung diling larawan na ning Dios. Larawan na ning lugud na ning Dios. The crucifix is the most beautiful picture of God's kingship. Ing Dios a sinuyu pete re. Oyta ing pekamakatas diling uri ning pamanyuyu. Ay bie ye pu ing pera yu. Ay bie yu ing kekayung kayatinan. Ay bie yu ing kekayung oras. Ay bie yu ing kekayung talentu. Pero ing pekamakatas diling pamamie, when you offer your life to God. Nya kailangan karin ko pa mu akakit ta ne ing crucifix. Ini pu malyari ya, ya pu, bangke ya, mete ya para kekatamu. Nya pin itamu, pupunta tamu kaya, uling iya, mete ya pauli na ning lugud na kekatamu. Bayu ya pu mipaku king krus, pepakit da ing kayang pangaari king pamanyuyu, ninu rang sinuyuan na, ding pakakalulu, ding masakit, ding bulag menakit la, ding maklak mekaramdam la, ding pipi mekapagsalita la, ding bulag menakit, ding lumpu mekalakad la, ding mete binyayan na la, sinuyu ya pu. O ya ning ari tamu, I came to serve, not to be served. Oyta ing kayang pangaari, sinuyu ya, e da kalupa reng ari ngeni king yatu, ila pu reng susuyuan. Neng misan uling den pung ari keti king yatu mag-ari-arian la ren. Atin angganan ing karelang pangaari, pero i Kristo alang kayangganan, e miwakasan ing keyang pangaari. Lawen yu na, pikompara ta la pu reng ari ngening kasalukuyan, pitatakutan la reng ari keti king yatu. I Kristo ala yang death squad. Anya pin ya ing pete ra. Makasadya yang sumuyu. Nya potang lawen ta ya, mete ya, uli na ning lugud na kekatamu, uli na ning pamanyuyu na kekatamu. Nya ikayu pung ating debosyon kang Apu mamakalulu. Kaybat yung tinggap ing kekayung kayadwanan, sumuyu kayu na naman. Devotion is not only praying to Apu, is not only asking what you need. Devotion is imitation. You must imitate Jesus. Makanyan ya pu ing devotion, e ka manyad. Datang ta keti manyad ta, e pu marok ing manyad. Kinayap ka king sakit mu, nung kinayap ka king sakit mu, kailangan ngening masakitan ka, sumuyu ka. O ita pu ing service. Makirake tamu king pangaari nang Kristo, kailangan sumuyu tamu. The kingdom of Jesus, ing keyang pangaari, it is a kingdom of love. Nung bisa tamung maging kayabe king keyang kayarian, we must love. And when you love, because Jesus loves us so much, He served the people. Ikayu pu, nung kaluguran ye i Apu, kailangan sumuyu tamu. At dakal lang pakakalulu, dakal lang pupunta keti pakakalulu. Siyempre, mete ya, e ne man kikimut. Itamu ngeni ing kimut. Itamu ing pekakatawan na, itamu ing pekamata na, inya pin pepasala no mata ring bulag. Itamu ring gamat na ngeni, itamu ring bitis na ngeni. Kimut tamu, we must serve like our King. Makanyan pu, masanting ing sisimba, pero e ka sisimba. Makinabang ta pu ata, tanggapan me i Jesus. Then, after receiving Jesus in Holy Communion, what you eat is what you become. What you partake is what you become. Nung nanung tinggap mu, iya ing maging kawangis mu. Nung nanung tinggap mu, pengan mu. Pane ku pung sasabian, alimbawa, almusal, tuyu, paugtuan, tuyu, apunan, tuyu, maglupa kang tuyu. Pane kung sisimba, tatanggapan ye i Kristo, balang simba kayu, kailangan akawangis taya ing tinggap tamu. We become like God. We become like Jesus. Because we were created in the image and likeness of God. I Kristo, sinuyu ya kekatamu. Metung neng dinalan yang kasakitan, mete ya dapot sinubli yang mebie, pepaitas ya banua. Itamu likwan na katamu, isundu tamu ing misyun nang Kristo a kekatamung Ari. Sana misan aldo, akit da kayu pung susuyu. Tutu pin masanting ing sisimba, pero kaybat na ning kaybat tamung sinimba, kailangan makiwangis tamu kang Kristo. Serve like Jesus. Love like Jesus. At deta mung mekiwangis kang Jesus, detang mekiwangis king keyang lugud, detang mekiwangis king keyang pamanyuyu, lalung-lalu na karing pakakalulu, ila mung miras king banua. Deta mung linugud kalupa nang Jesus, deta mung sinuyung kalupa na, ila mung miras king banua. Sana pu misan aldo, akit da kayung susuyu. Nukaman anti kakwalta, nukaman anti kabiasnan, ngana pin Luke chapter 12, verse 48, "To whom much is given, much is required. And to whom more is given, more is demanded." Nung dakal ya binye ing Dios keka, kayamanan, pibandian, talentu, manyawad yang dakal keka ing Apung Ginu. Amen. Sana pu misan aldo, akit da kayung susuyu. Just like Jesus, He came to serve, not to be served. And service is a sign of love. Potang susuyu ka, king mipnung lugud at katapatan at kapakumbaban, ing pamanyuyu, tanda ne ning lugud. Amen. Ing pamanyuyu, tanda ne ning lugud. Bakit pu ditak lang susuyu? Pilan lang susuyu kekayu keng parokya? Pilan lang susuyu kekayu keng shrine? Kasi masakit ing susuyu e. Ibie mu ing oras mu. Nanung sinabi nang Jesus, "If anyone wishes to follow me, he must deny himself, carry his cross." Pusanan me ing krus mu. Potang susuyu ka king Apung Ginu, masakit pu ing susuyu, nya ditak lang magpari. Ditak lang magmadre, tutuan na kami keng pari, tutuan no ring madre. Ne pu, sana dakal a magpari karing kekayung anak ampong apu. Sana dakal lang magmadre. Masakit pu ing magpari, magmadre, masakit ing susuyu. Ibie mu ing kekang sarili. Nya pin agad nang sinabing Kristo, "Carry your cross." O nu kayang neng misan pu ali lang keta e. O nu mung sinabi nang Jesus, ing ninuman bisang tuki kanaku, maging multimillionaire ya, Ginu ku, anggang matudtud ka, tuki ka e. Ing ninuman tuki kanaku, ing ninuman sumuyu kanaku, maging multimillionaire ya. Ay, karakal dang tuki. O neng sinabi na ing tutuki kanaku, mamusan yang krus. Anya pin pu, ditak la mung susuyu. There is no holiness without suffering. Anya pin ing krus pane ya pung makaantabe king altar. Jesus suffered so much and He loved us first while we were still sinners. Kasakit pu. Ing Dios a meging tau, dinalan yang kasakitan para kekatamu ngan. Inya pin, tukian taya at isadya tamu ing sarili tamu. Ari ya, pero sinuyu ya. Itamu mekirake tamu king keyang pangari, sumuyu tamu kaluban na. Kristong Ari, Ari da ring sablang ari, the King of Kings, the King of the Universe. Pakaluluan yu ke pu. Saupan yu kami, ba kaming makasuyu kekayu. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Kristong kekatamung Ari, ban mamahala ya karing sablang tau, kapamilatan ning upaya ning keyang lugud. Nga tamung manalangin, Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a malayang balayan para karing pamuntuk ding bansa a magdalang lugud at katimawan, at para karetang maging sangkan ning pangawala na niti. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a balayan ding mikakapatad, para karing maglualu king matulid ding aliwa, at para karing maglualu king bukud mung karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a balayan ding talapatutu, para karing Kristianong mabibie king karelang kasalpantayanan, at para karing pabustan dang mate ing karelang kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a balayan ning katutuan, para karetang ding amanu ra't dapat malyaring panaligan, at para karing magtaksil keka, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a susuyung balayan, para king metung at metung, at para karetang maglakbe king sarili rang maimut a dalan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka bang gawan mu keng metung a balayan ning kapanayan, para karing anggang pagkapilit magobra para king sablang mayap, at para karing sinuku na pauli ning keyalan dang pag-asa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. O Ginu mi Ari, kayabe mu kakargan mi ing pusan ding kapatad mi. Maging mayan sana ing timbang na uling iti metung yang pusan ning lugud. Bustan mung maging sikanan da ka, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing metung a ketawan. Pagdala ne sanang pamisanmetung at kapayapan ing yatu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapadaun ning metung yatu ing kekang Anak a Ginu ning sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan nang pamangilala keya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapagugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king metung yatu. King keyang pamagari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan. Kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagabungan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu at pari, ding diakono, relihiyoso at relihiyosa, at ding mabilug a balayan ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun na bie. King katahimikan pu, ganakan tala ring kekatamung kaluguran a meyaun na bie. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, O Ginu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya ing panalangin a tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu. O ning Ginu tang Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban, Aring malugud, Aring susuyu, tanggapan taya, uling nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu king mibie-bie agpang king keyang ebanghelyo, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sacramento ning altar. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Uli pung pagmasusyan taya ing solemnidad ning Kristong Ari, iprosesyon taya pu ing Santisimo Sakramento. kapaglarinan. Ginung Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming maglakbe mung banal a kapulungan, akakit ming depatan ing kasalanan king anak nang Maria at king Anak na ning Dios. Dapot ngeni subli kang mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e ra na kamalyaring ilantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan king krus. Makanyan man ing kasalanan malyari neng papagdusan ing kekang mistikung katawan, ing kekang banal a kapulungan. Para kaniti, gagawan mi iting dapat ning kapaglarinan. Ikami a mikakasala laban keka, itatagulaling mi ing kekaming sarili para king pangaunlad ning kayarian mu keti sulip. Gampanan mi ing kekaming dake para king pamisanmetung ning kekang kawan. Pabanalan mu, O Kristong Ari, iting misyun mi, ing pamagari mu maging tanda ne sa ning e ning metung mung lugud, nune ning aduang lugud, ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud, kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mi, ban kanita ing lugud at pamagmalasakit yatad no ngan ding sablang tau king kabaluan king metung mu at tune Dios, at ing Jesucristo a kekang tinubud. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamagtagulaling kang Kristong Ari, kayuman-yuman a Jesus a menatbus king meto ketawan, lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklaud king kakamal-kamalan a arapan mu, ike ngan lubus ke ngan keka, at bisa na ke man maging lubusan keka. At ban ting upayang makapibie-bie kami king tapat a pamakiagum keka. Ike ngan kusa keng magtagulaling ngening aldo iti king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a kailan palad, dakal a pa pung tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka, at pepainggulutan ding kekang kautusan. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung kekami, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan, maging ari ka, O Ginu, inya e mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pa kinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis at titikus keka. Daptan mu sa king mibalik nong miyuman king pibale-bale nang Ibpa ra, ban e la mate danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu, pauli ning kamalian, a pauli na kaya ning keyang pamikasala, tairan mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, ban keta e na binang lambat, maging metung nya mu ing kawan. Lalam ning pamamahala ning metung mung pastul, pakamalan me, O Ginu, ing kekang banal a kapulungan, matibe kalayan, at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan, ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie, layun daptan mu sa ing misumagid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang marandam, nune namu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu, pun a panibatan na ning kaligtasan mi, at makaligaya keka manggaman king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para king kapayapan. Ginung Jesus, Ari ning kapayapan at pagsakdalan ding maliligalig, lalapit kami king banal mung arapan, ban manigapu at manyawad lunas king balisa ming yatu. Ilisya mu kami king nanuman karukan ning terorismo, itanam mu kekaming lugud at ing pamanggalang king matulid ning balang metung at ing kapibabatan king kasakitan, ban akulait mi misan aldo karing sabla nang suluk ning yatu, migluid ya i Kristong Ari king Eukaristia, Ginu ning banua at yatu. Amen. Amen. Litanya king Kristong Ari. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, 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 pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu. Kristong Ari, Anak ning alang anggang Ibpa, malunus ka kekami. Kristong Ari, a lelangan ning Banal a Espiritu king atyan ning Indung Birhen, malunus ka kekami. Kristong Ari, kagum ning Berbo ning Dios, malunus ka kekami. Kristong Ari, dangalan a alang angga, malunus ka kekami. Kristong Ari, banal a templo ning Dios, malunus ka kekami. Kristong Ari, bale ning Dios at pasbul ning banua, malunus ka kekami. Kristong Ari, ornung milalablab king lugud, malunus ka kekami. Kristong Ari, lula na ning katuliran at ning sinta, malunus ka kekami. Kristong Ari, mipnu king kalam at lugud, malunus ka kekami. Kristong Ari, panibatan ning alang anggang kabanalan, malunus ka kekami. Kristong Ari, mangaintulid king sablang kapurian, malunus ka kekami. Kristong Ari, Ari at kapamisanan ding anggang pusu, malunus ka kekami. Kristong Ari, a nung nu atyu ing sablang pibandian ning belwan at ning kabiasnan, malunus ka kekami. Kristong Ari, a nung nu makasaut ing kabilugan a kadiosan, malunus ka kekami. Kristong Ari, a binanang katula ning Dios Ibpa, malunus ka kekami. Kristong Ari, mangapnung grasya karing pusu mi, malunus ka kekami. Kristong Ari, pagnasan ding maliligalig, malunus ka kekami. Kristong Ari, mapibabat at dakal a pakalulu, malunus ka kekami. Kristong Ari, malam karing kekang mamaus, malunus ka kekami. Kristong Ari, uli ning bie at kabanalan, malunus ka kekami. Kristong Ari, midaun uli na ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Kristong Ari, mangapnu king kamuran, malunus ka kekami. Kristong Ari, melasu uli ning kekeng dewakan, malunus ka kekami. Kristong Ari, mapamintu angga king kamatayan, malunus ka kekami. Kristong Ari, meulus king metung a tandus, malunus ka kekami. Kristong Ari, sibul ning sablang tula, malunus ka kekami. Kristong Ari, bie at pamanyubling mebie, malunus ka kekami. Kristong Ari, karatunan at mamiyaga kekami, malunus ka kekami. Kristong Ari, mete uli ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Kristong Ari, kamasmasan ding kekang manalig, malunus ka kekami. Kristong Ari, aligan king oras ning kamatayan, malunus ka kekami. Kristong Ari, ligaya ding sablang banal, malunus ka kekami. Kristong Ari, Ari ding sablang pamilya, malunus ka kekami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Mamu at mapakumbabang Kristong Ari, gawan mu pu ring pusu mi kalupa ning pusu mu. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawen ming pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampon ing kapurian at kapamayaran a dinaun na keka king lagyu da ring makasalanan. Ipagkalub mu ing patawad karening manyawad king pakalulu mu, a kagum mung mabibie at manibala, ampo ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Tantum ergo. tremendum sexum Panem de caelo praestitieis, omne delectamentum in se habentem, oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuditer sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Divinong kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel at ampong banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampong banal. Talakad tamu pu, uling mika benediksyon na mebendisyun na kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan at pasakup tamu king kekatamung Ari i Jesus, ing Ari ning meto sikluban. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing kekatamung Ari. Viva Cristo Rey! Viva Cristong Ari! Palakpakan taya pung pasibayu ing kekatamung malugud a Ari.